Chini rang bai London o guri tongo, pension maya, ADC ni kormochari rok hai rok hi kutuk sai tongo. Hinkhe ang bono sanani muchugo, chini London o je program rohormani kuno aswk je pension ronani no thung swbaiwi aro rohoya hai se. Kisa masa khoros thango hai phano chini Tiprasa ni culture no promote khainani bagwi omo hai nango. Jotono hambai, khulumkha. Dui tinta issue no twiwi hasteni joto lukurokno kaisa video message ronani bagwino ang naio. Puila o chwng ek number issue wngkha London culture tour no twiwi, especially koyekjon leader tei kotipoi Agartala based newspaper jebabe Maharaja no tei ADC no allegation khaimani. Puila o ang sanani muchugo, chwng chini Tiprasa ni culture bono chwng promote khainani bagwino Maharaja ni saktharmung bai London no kaisa program, India Week ni program tei university juda juda rogo bo chini Tiprasa ni culture phunuknani sujuk mankha. Omo no Tripura o first time chini Tiprasa ni culture, chini tradition, chini sinimung, chini itihas rokno chini bubagra kok sawani global stage o. Chwng agi Agartala rogo simi ni chini culture, chini tradition no phunuk lai mano. Delhi o thangwi 26 January, 15 August rogo twlangwi thangjago, nini risa bai rignai no sari bai mix khaiwi, mix culture khai phunukjago. Chini Tiprasa ni kuno culture no kaham khe promote khaijakya. Chwng first time chini ADC ni wngwi, ADC ni boyes tabuk 40 bosor o, chwng bubagra ni netritwe no omo hai kaisa global stage London hai jaga o chini Tiprasa culture no phunuknani sep mankha. Omo chini Tiprasa ni bagwi belai khe proud. Chwng sak sakno gorbo khaiwi samao, kung chugwi samao je chini culture o jaga sogwi kha. Jeta raijo sorkar wngthwng tei ADC o kwdwkma chalok thangnai rok chini Tiprasa ni culture no omo hai khe promote khaiwi maya ba khainani bo uansukya hai se. Hinkhe omono chini bubagra phunukha. Dui number wngkha chini official staff tei culture team simi si ADC ni sponsor bai thango. Chini Maharaja bo ADC ni sponsor bai thangya, boni rang bai no bo thango. Age bo bo kwbangma chini ADC o kobja khaiya phano jotono sai mano chini bubagra hinkhe rang poisa ni kuno obab kwrwi. Chini Tiprasa no se kami kami amchai amchai lama lama guriwi thangphro porjonto bagwi chini Tiprasa no haya chaya nuk hwnkhe chubawi tongo. O jaga o kotipoi leader rok je bubagra no ADC ni rang bai London o guri tongo, pension maya, ADC ni kormochari rok hai rok hi kutuk sai tongo. Hinkhe ang bono sanani muchugo, chini Maharaja jephro MDC hwnwi elected wngkha, ARC ni bo chairman. Boni full entitled tongo je oroni o TA, DA manani, nini jekunu travelling allowance rok nanani bagwi Maharaja ni entitled tongo. Phiyaba 2021 ni simi takswk jora ADC ni kuno TA, DA, even salary porjonto chini bubagra ADC ni no naya. Bo chini Tiprasa no develop khainani, chini Tiprasa no kuchugo karonani bagwi si saktharwi samung khai tongo. O jaga o siyawi mungsa, tamo swnai bubagrani somporke siyawi no je borok rok, je paper rok, je ADC ni rang bai omo hai khe London o guri tongo hwnwi sanai rokno ang sanani muchugo, nirokni time o, nirokni period o hoito nirok mungsa uansuk maliya, khai maliya, tini jeta bubagra khaiwi phunukha, bono nwng proud chwngdi, bukung si chukjakdi je London hai o twlangmani no. Dui number je newspaper, koyekta newspaper je phunukmani ang borokno bo chini Tiprasa rokno sanani muchugo je chwng kuchugo ek kodom ya, 10 kodom bwskango agoknani naikha hinkhe chini Tiprasa no bibranto khainani bagwi fully politically motivate khaiwi chini bokhorokno mihi rwnani bagwi omo hai news swiyo. Oro jaga o culture event, culture program tour thangmani bai nini pension ni kuno related kwrwi. Pension wngkha nwng kom se kom monthly pension rwnani bagwi huge rang nango. Total nini 350 jona no pension rang rwnani bagwi 108 koti taklai bosoro nangnai, agini 60 koti moto nangnai. London o je program rohormani kuno aswk je pension ronani no thung swbaiwi aro rohoya hai se. Kisa masa khoros thangwi hai phano chini Tiprasani culture no promote khainani bagwi omo hai nango. Hani bang chwng event swnamani chini bubagra aro kuchugo twlangnani bagwi se. Pension wngkha legacy challenge. Ang miya phoro Facebook o post khaikha, omo CPM ni phoro jephro ADC o chakri nao, aphuru no CPM ni je nainai rok borok bono kaham khe systematically pension ni bagwi roi kwlangliya. Hani bangwi tabok challenge wng tongo. Chini mukhyamantri, rajyoni mukhyamantri, borokno bo ang sai tongo je Maharaja soho finance minister, chief minister, nini, chini forest minister, chini tribal welfare minister, omo hai khe secretary rok bo tongnai khe meeting khainani bagwi chwng bar bar sajak. Bukhuk bai tabok hwnkhe letter bo rwkha je rajyoni, rajyo sorkar borok jodi naikha hinkhe omo daitino pension ni solution wngnai, ang rajyo sorkar ni thani no omono responsibility hwnwi uansugo. Je rajyo chalok thanai kwdwkma CPM ni leader rok borok bo buchio je agi ADC o beton sasi state government rang rwya hinkhe khoksa phano beton roi maya, ADC ni kuno source of fund kwrwi je salary rwnani, pension rwnani, tabok bo hai, agi bo hai. Hinkhe aswk kwdwkma chakri khai phaimani kwbangma nugo ADC ni kormochari rok timely salary maya wngmani. Je pension maya wngmani bagwi ang dukho prokash khaio, romaya wngmani bagwi. Chwng chini ADC ni wngwi chini bubagra onek chatiyok tongo. Jephro Chief Minister bai malaio, aphuru no bono pension ni kok sao, jephro Finance Minister bai malaio, aphuru no kok sao. Even sorkari program, nini society ni program, Goria Festival o sano malai phro ang Finance Minister no sakha je pension ni problem no solve khainani daiti nangnai hwnwi sakha. Hinkhe borok kunu initiative naiya, bo to borokni bepar. Jara ADC o pension maya hi sai tongnai rokno, swngwi tongnai rokno ang sanani muchungo state government no bo kisa swngdi, karon fully omo state ni responsibility. Chwng ADC ni wngwi bar bar no Chief Minister no bo sakha, Finance Minister no bo sakha, ar ulo bo sanai je pension wngkha state rang rohoya hinkhe chwng maya. Borokni thani solution khainani wngthung hwnwi chwng kobongmung narwgo. Last o ang sanani muchungo je pension bai culture tour no twiwi je confusion wngnai rokno, je chini culture no aswk promote khaithani o borok mane pension bai kuno related se kwrwi. Pension ni je challenge wngmani to ang sakha, chwng bono chatiyogwi tongo, bwswk daiti borok bai achok mano, borok time rok kha hinkhe chwng achoknai. Hinkhe chwng culture bai bwswk kuchuk kakha, omo to nirok nukha. Ang last o bo sanani muchungo, agi jeta khaimaya chini bubagra khaiwi tongo, bwskango bo khaiwi thangnai. Ar paithago ang sanani muchungo je ADC Tiprasani bangwi kaham samung khaimano khe koisa nukya, especially chwng 600 auto, nini low interest bai 600 jona chini Tiprasa jubok. Oro jaga CPM, Congress, BJP, IPFT jotono chwng kuno party naiyawi no rokha 6% bai. Tei subsidy bo borokno 75,000 ADC ni hoite rokha. Bono khe koisa swngya je aswk kwbang bahai khe roma biyangni rang phai, omo hai rok kuno swngya hai se. Ang sanani muchungo chwng ADC ni bagwi chini especially jubok rokno culture wngthung, chini sport wngthung, chwng development khaini chatiyok tongmani rokno hinkhe rajyoni kwbangma lukurok chajaya wngo. Hani bangwi ni ADC no allegation rwo. Ang asa khaio chini culture, chini tradition, London hai jaga thangwi sokmani jotono lukurok khatungnai hwnwi ang orono clear khe sanani muchungo chini bubagra tongwi se chwng aswk jora oro jaga sogwi mano. Hambai, jotono khulumkha.